Pandi! Pandi ako yung natatama sa iyo. Pandi! Oh, oh! Oh! Jigi, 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 jigi. Jigi, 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 jigi. Oh, jigi. Oh, oh, Siya namang lasag ba sa'yo? Ikaw naman yung tumawa. Jigi, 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 jigi. Jigi, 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 jigi. Pandit ka. Pandit, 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 pandit. Oh. Ala. Ha? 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 Oh? Ayun yung opero. Yan pa yung tag-alaga mo, anak. Ano? Magiging pangasawa mo. Ano? Pandit ka. Pandit, pandit. Pandit. Hindi na siya tumawa, pagod na siya. Napagod ka na. Nalimutan ka na sa Aisha. Gusto mo pa ako maging crazy bago ako malakak? Oh!